revenue to home revenue nga i. Tax jaw ra ai, asuya hpe tinang jaw ra nga jang jaw u i, ndai gaw anhte makoi magap da n mai ai, ip da n mai ai lam ni rai nga. Dai 4 yang gaw, 40 yang gaw hpa n ra i, 4 wa sai kawn gaw, shaning gade kaw na du hkra bai, lai di na bai jaw ra hka ni nga wa, asuya kaw na i. Dai majaw, Chyum laika hta e kasa Pawlu tsun dan da gaw, tinang kang hta ai lam hpe e jaw ra jang, dai ni hpe e jaw u da i, bai na me e hpa baw naw tsun a ta nga jang e, hkrit kamyin mai ai wa hpe hkrit kamyin nga mu, hkungga lara ram ai wa hpe hkungga lara di mu, nga i. Respect to whom respect, honor to whom honor, nga i. Hkungga ging ai wa ni hpe e, hkungga ra ai ni hpe anhte gaw hkungga lam hpe e jaw u, nga i. Ya dai ni anhte na asak hkrung lam hta e rai timung, anhte nhtang bai myit dat yu yang jang e, anhte ndai kaw e, kasa Pawlu tsun da lam gaw, tsawra ai ngu ai, tsawra ai lam hta lai na kaga hka ni hpa hkum nga n da i. Tsawra ai hka ngu ai ndai hka ndai chyawm gaw, nang galoi mung wa taw nga ra ai hka re ai da. Tsawra ai myit ngu ai hka ndai gaw, nang dingyang jaw taw nga ra ai. Ya anhte hkoi la da ai hta gumhpraw ni ngu gaw i, anhte jaw kau ngut ai hpang gaw ma mat na i, htum mat na, anhte nta hka ni mung jaw ra jang gaw htum mat na. Rai timung, tsawra ai myit ngu ai hka ndai gaw da, galoi mung anhte nsi dingsa anhte jaw nga ra na hka ni re ai da i. Ndai English Chyum laika hku na tsun dan da gaw, "Let no debt remain outstanding," i, hpa hka mung i, outstanding ngu gaw i, law law re na ngam taw ai hka hpa mung hkum tawn da da, "except the continuing debt to one another," da i, continuing nga gaw i, dingyang rai taw nga ai i, galoi mung dingyang rai taw nga ai, dai hka dai gaw da, nanhte dai hka dai hpe gaw i, dai hta lai nna, re nga re re majaw gaw, anhte jaw ra ai hka ndai shada da tsawra ra hkat ai ngu ai i, shada da tsawra matsan dum hkat ai, jaw ra ai, ngam ra ai, anhte nsi dingsa wa taw nga ra ai, anhte hka ndai gaw, tsawra myit chyu sha re ai, nga e, ndai hpe e, anhte mu mada lu hku re. Jang gaw, kadai hpe e anhte jaw na, i, ya Chyum laika ndai kaw e, anhte myit hti mat wa ai Chyum mungga ndai daw kaji 8 kaw e, anhte bai yu shaloi, kadai ni hpe e anhte tsawra na na, i, kadai hpe e tsawra mai. Ya ndai kaw e, lahkawng hku na tsun dan da i, daw kaji 8 kaw e gaw, hpa baw tsun da ta jang e, shada da tsawra ai hta kaga, i, shawng na kaw gaw, i, shada da rai nga, shada da tsawra ai hta kaga, kaga hka ni hpe hkum shakap nga i, shada da ngu tsun wa shaloi gaw, shada da i, ya each other, English Chyum laika hta gaw each other rai nga, each other ngu gaw marai hkawng shang rai yang rai na, anhte rau bung ai ni shada da rai yang rai na, i, dai hpe e tsun ai. Bai na dai gaw langai rai sa, kaga langai gaw hpa baw hpe naw ta nang, kaga wa hpe mung da, i, shada da mung re ai da. Kaga wa hpe mung nga jang gaw, tinang shada da sha n re, tinang hpung bung e shada, i, dai gaw, anhte hpung bung e shada ni mung rai nga, i, dai ngu hta, kaga ga ngu bai shaloi gaw, tinang hte n bung ai rai timung, kaga wa hpe mung, i, kaga wa hpe mung, nanhte tsawra ai ngu ai lam ndai gaw da. Ndai htung, i, ndai hkang da ai tara ni yawng hpe e shadik ai lam rai sai da, i. Dai rai majaw gaw, anhte tsawra ai ngu ai lam ndai gaw, ngai hte bung ai hpan, ngai hte alin tin ai, i, ngai hte alain kai ai, ngai hte ga shata pyaw ai, i, anhte ni ngu dai sha n re ai, i. Anhte ni tsawra ai ngu gaw, kaga ni, tinang hte n bung ai rai yang rai na, amyu n bung ai rai yang rai na, htunghking n bung ai rai yang rai na, idea n bung ai masha ni rai yang rai na, i, tinang hte mung masa policy n bung hkat ai wa rai yang rai na, ningmu n bung hkat ai wa rai yang rai na, kadai ma rai rai, i, shada da mung tsawra ai, kaga wa hpe mung tsawra ai, ngu ai ndai gaw, anhte n bung ai lam ndai hpe e tsun na matu n re ai, i. Tsawra ai ngu ai lam ndai hta e limit n nga ai, i, law law lang gaw, anhte gaw, anhte tsawra ai ngu ndai lam gaw, anhte gaw grai limit galaw chye ai, i, tinang hpe lu jaw ai wa hpe tinang bai jaw na, tinang hte ga bung ai wa hpe tinang bai galaw na, tinang hte n bung jang e, tinang gaw n kam pawng na, i, n kam shaga na, anhte kata kaw, ngu ai kata kaw pyi dai zawn re byin chye, kaga, nawku hpung kaga de hkum tsun shi u, i, anhte kata kaw nan pyi dai zawn re gaw, i, byin chye ngu hpe e, anhte myit dum ra i. Dai re majaw gaw, Chyum laika hta e, ndai kasa Pawlu tsun tawn da ai, ndai shadum sharin tawn da lam gaw, anhte tsawra ai ngu ai hka ndai hta lai nna me e, anhte ni gaw kadai hpe mung kaga hka ni hkum shakap, anhte hka ndai i jaw ra hka ndai gaw, tsawra myit hka re ai, i. Kalang lang anhte tinang hpe e galaw ai nawku hpung kaw nga jang mung i, anhte nawku hpung kata kaw jang mung shada da i, support galaw hkat ai re re majaw gaw i, anhte ni shada da mung galoi mung ngai mung shi hpe e, tinang hpe ra ai aten mung nga ai, tinang mung shanhte hpe ra ai aten ngu mung anhte nga chye i, dai re majaw gaw, hpa n ra nzawn i, anhte gaw galaw ging ai ngu na mu ai. Yang kaga masha ni hpe bai rai sa nga jang gaw, aw, tinang mung n chye wa i, n chye masha hpe mung tsawra myit madun u nga jang gaw, i, dai ni hpe gaw tinang gaw hpa baw, tinang gaw hpa baw hka shanhte kaw nga ai, i, hka shanhte kaw na tinang hpa n la da ai, ngu yang, ngu na zawn zawn nga, i. Rai timung, anhte masha wa hpe ndai hka tsawra myit hka wa ai ngu ai lam ndai gaw da, shanhte kaw na lu la na a majaw n re ai, anhte wa ai hka gaw, Karai Kasang anhte hpe jaw ya ai tsawra myit lu la ai re re majaw gaw, dai tinang a lu la ai tsawra myit ndai, Karai Kasang jaw ya ai, ngai hpe jaw ya ai, Madu Yesu Hkristu a marang e shi jaw ya sai, shi a tsawra myit dai hpe e lu la ai a majaw, anhte gaw Karai Kasang hpe tsawra myit hka dai nga ai. Ya, Chyum laika hta kalang lang gaw, anhte gaw chye tsawra ai ni ngu na anhte shadu ai, i. Anhte gaw chye tsawra ai ni n re ai. Tinang hpe shawng tsawra ai wa nga ai a majaw, tsawra ai myit ngu hpe chye na wa. Ya, dai ni anhte masha ndai crime ni i hpa ni ndai serial killer ni hpa ni na ahtik labau ni hpe e anhte bai yu dat ai shaloi hkying ten hta mung, dai zawn re masha ni gaw kaji nga ai, shanhte a, oh, shanhte kaji wa, kaba wa ai ahkying aten hta e, tsawra myit ngu ai dinghku kata hta mi rai rai, i makau grup yin kaw na mi rai rai, ning re ni a ndai tsawra myit ndai hpe e n lu la wa ni rai nga. N lu la wa re re majaw gaw, shanhte mung tsawra myit ngu ndai hpe e n chye madun ai, i dai zawn re byin ai. Dai re majaw gaw, shanhte a matu gaw, law malawng gaw, violence i, ndai, dai de maga de mahtang shanhte a respond ni gaw, dai hpe mahtang maga rai wa. Dai re majaw, Chyum laika hta mung tsun ai gaw, Karai Kasang nang hpe shawng tsawra la ai majaw da, anhte shawng Karai Kasang hpe tsawra ai n re da. Karai Kasang gaw nang hpe shawng tsawra ai re ai majaw gaw, nang bai chye tsawra ai she re nga i. Karai Kasang a tsawra myit hpe e hkam la lu sai ni, anhte ni rai sai re ai majaw gaw, dai tsawra hka dai ni hpe e anhte lu tawn da ga ai. Dai re majaw, ndai tsawra hka ndai hpe e bai wa ai ngu ai lam ndai gaw, anhte shinggyim masha ni, i, hpa majaw, Karai Kasang a ndai Ten Commandments i, ndai kaw mung, dai lam hpe sha tsun ai. Madu Yesu Hkristu mung, dai hpe sha bai madung dut na bai ga shaka ningnan ten hta mung, dai hpe sha bai tsun ai i. Na a Karai Kasang Yehowa hpe myit masin kraw lawang mahkra hte e, n-gun atsam mahkra hte, nang myit kraw lawang mahkra hte nang tsawra ra ai, ngu sai kawn gaw, mahkra nga sai kawn gaw, kaga lam a matu anhte shara n nga sai, i. Kaga lam a matu anhte kraw lawang mahkra hte Karai Kasang hpe tsawra u nga re re majaw gaw, kaga lam hpe e anhte ni dai kaw shara jaw wa sai, Karai Kasang a shara kaw jaw wa sai nga jang gaw, dai gaw anhte a matu idolatry rai sai, i. Hpara shaje hpe naw a lam tai wa, dai majaw na mahkra tsawra u nga, ga shaka dingsa hta mung dai tsun ai, i. Dai ngut ai hpang e, ndai Ten Commandments kaw mung, nambat mali kaw na nga mai maga de i, ndai 10 du hkra gaw, i nambat mali kaw na 10 du hkra gaw, shinggyim masha shada da rai nga, na nnu nwa hte hpang ai, i, kanu kawa hte, kaga shinggyim masha ni hte, anhte a moral obligation i, anhte shada da shadik shatup ra ai lam ndai ni hpe e tsun tawn da lam re re majaw gaw, ndai ni mahkra ndai ni gaw Madu Yesu Hkristu hku na me e, shi du sa lam mung da, ndai tara ndai ni hpe jahten kau na matu n re ai da, tara ndai ni hpe shadik shatup ai, shi hta e shadik tup sai. Tsawra myit ngu ai Madu Yesu Hkristu hta dik tup sai re majaw gaw, dai tsawra myit hpe lu sai anhte ni mahkra gaw, ndai tara ndai hta e, anhte ni gaw jahkum tsup sai ni re ai nga i. Dai re majaw gaw, ndai hta e anhte hka kap ai ngu ai tsawra myit hka ndai gaw, Karai Kasang kaw na lu la ai tsawra myit ndai hka ndai hpe anhte ni gaw masha ni hpe bai wa ai hku na, Karai Kasang hpe e jaw ya ai i, nanhte kaji htum wa hpe nanhte galaw lam gaw, ngai hpe galaw lam re nga i, masha hpe galaw lam ndai gaw Karai Kasang hpe e galaw lam re ngu ndai hpe e, kasa Pawlu dai hpe e tsun tawn da ai. Dai ni anhte jaw ra ai hka ndai gaw, tsawra myit hka ngu ndai gaw, anhte galoi mung wa taw nga ra ai hka re ai, ngu hpe mu lu ai. Lahkawng hku na anhte kap ai hka ngu ndai hpe anhte bai yu mat wa shaloi ten hta, daw kaji 11 ndai daw kaba, Roma laika daw kaba 13 i, daw kaji 11 npu de bai yu dat ai ten hta, hpa baw tsun da ta nga jang e, ndai kaw gaw, anhte hpa baw bai myit dum ra ta nga jang e, dai daw kaji 11 hpe hti na re. Dai hta kaga, ndai ten hpe nanhte chye nga myit dai majaw, nanhte a yup hprang wa na ahkying, ya e pyi rai ra ai, kaning rai nme law, shawng nnan kamsham saga ai hta, dai hkye hkrang la ai gaw ya e nan anhte hte grau nna ni wa sai da, i. Ndai aten ndai hpe nanhte chye ai da, dai majaw aten ndai hpe nanhte ni chye sai ni re majaw gaw, yup hprang na aten rai sai da. Yup hprang na aten rai sai. Yup mi yup ma anhte ni hka kap ai ni rai taw nga. Yup mi yup ma nga na me nga ni anhte rai nga ga ai. I. N dum n dam, n dum shami anhte nga nga ai ni rai nga ga ai. Ya kasa Pawlu tsun da lam gaw, nanhte ni yup hprang ra ai ahkying ten rai sai da, ya e pyi rai sai nga i. Shawng nnan kam ai kaw na, ndai hkye hkrang la ai lam gaw, ya aten ngu ai ndai gaw, grau na ni wa sai da. Ya anhte ndai English Chyum laika hta e hpa baw dai hpe gara hku tsun da ta nga jang e, "Salvation is nearer to us now than when you first believe." Htaw mi nanhte nnan kam wa ai ahkying aten kaw na nga jang e, ya ndai aten ndai gaw, na a matu ndai hkye hkrang la ai ahkying aten ngu ndai gaw, grau na lani hte lani grau ni wa sai da. Mani na aten hta e, dai ni na aten ngu gaw, grau na ni wa sai. Maning ngu ai na aten hta, dai ning ngu ai aten gaw, grau na ni wa sai. Dai hpe e tsun ai lam rai nga. Jang ya ndai kaw e kasa Pawlu tsun da gaw, hpa baw ta jang, aten na lam hpe tsun ai. Ya ndai Greek laika hta hpe e anhte Chyum laika kaw e hkaja yu shaloi, aten hte seng na shi gaw, hpan lahkawng hku na nga ai. Ya ndai gaw chronos nga i, chronos ngu ai ndai gaw, myit a tsun ai hpa i, gara shaning gaw hpa byin ai, gara shaning gaw, gara shaning gaw, shi chronological ngu dai ga na sa i, shi a labau hta byin mat wa ai aten dai ni hpe e, aten dai hpe tsun ai. Bai na langai mi gaw hpa baw ga hku na lang a ta nga jang, ndai gaw kairos ngu ai i, kairos ngu ai ga ndai gaw da, Karai Kasang ladaw tawn da ai aten, God's appointed time, i, ndai Karai Kasang bungli galaw ai ndai aten ndai gaw, anhte a labau ngu ai ndai kata hta e Karai Kasang magam bungli galaw ai, dai kaw e shi a, ndai Karai Kasang a i, anhte shinggyim masha ni n hkawn lu ai bungli ndai hpe ndai aten hta galaw ai. Dai hpe e tsun mayu lam rai nga. Jang gaw, ya ndai kaw e kasa Pawlu i tsun da, anhte a i asak hkrung lam hta e laning mi, maning ngu ai, shaning ngu ai, ning re hkawm sa nga ai hkrung lam aten hta e, Karai Kasang a galaw ai magam bungli ndai du wa na aten rai sai, i. Ya ndai kaw e ndai hkye hkrang la ai lam i aten ngu ndai du wa ni sai ngu ai tsun ai lam ndai hpe e da, hpan masum hku na anhte ni gaw chye myit la mai ai da. Langai mi gaw hpa baw ta nga jang e, ndai gaw i, Madu Yesu Hkristu lahkawng lang ngu na bai du sa wa na ahkying aten hpe e tsun ai lam mung re ai, i. Dai gaw anhte kamsham ai hpung masha ni yawng a matu mara i, Madu Yesu Hkristu bai du sa wa ai ngu ai second coming ngu ai ndai aten dai du ni sai ngu ai tsun ai lam mung mai byin ai, i, dai mung rai nga. Bai na lahkawng hku na gaw hpa baw ta nga jang e, anhte a hkye hkrang la hkrum ai lam i, ya ndai gaw hkye hkrang la ai lam ngu ai ndai gaw grau ni wa sai ngu ai lam ndai hpe tsun ai shaloi, hkye hkrang la ai ngu ai ndai salvation ngu ai ndai hta mung, daw masum hku na, i, hpan masum hku na lawm ai. Dai kaw gaw langai gaw hpa baw re ta nga jang e, ndai kaw gaw, anhte ningnan bai baw i, shangai ai, shangai chyinghkai ai, i, kalang bai shangai chyinghkai wa, regeneration ngu ai, i, Hkristu hta e teng yang gaw, masha gaw, i, ningnan bai tai ai. Ningnan bai tai ai, regeneration, ningnan tai ai ahkying ten, dai ten hta Madu Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai ngu lam re ai. Dai ngut ai hpang gaw hpa baw ta nga jang e gaw, sanctification ngu ai, i, shachyoi shapra san seng ai asak hkrung lam hta anhte hkawm sa ai. Nang Madu Yesu Hkristu kaw na ndai regeneration ngu ai, i, ningnan bai tai ai ngu, masha ningnan tai wa sai ngu kaw na gaw, na asak hkrung lam gaw, tingnyang ongoing, i, tingnyang nang gaw san seng chyoi pra ai asak hkrung lam hta hkawm sa ai wa re nga. Dai majaw Chyum laika hta tsun ai i, Karai Kasang gaw da, ngai san seng nga hte maren, nanhte mung san seng nga mu, nga i, san seng chyoi pra ai asak hkrung lam hta hkawm sa ai. Dai ngut ai hpang gaw, i masum ngu na hta gaw hpa baw ta nga jang e, ndai hpung shingkang, Karai Kasang a hpung shingkang hpe mu mada lu ai, i, glorification. Yang, ndai gaw ga shaka dingsa gaw, ga shaka ningnan gaw tsun da lam ni re ngu hpe mung anhte mu mada lu hku re. Dai ni anhte kap nga ai hka ni i, n dum n dam re nga taw nga ai ni mung anhte rai nga ai hpe myit dum ai lam re. Hpang jahtum masum hku na gaw hpa baw re ta jang e, daw kaji 12 kaw na 14 kaw e tsun nawn da lam i, anhte bu hpun palawng hpun ra, i, bu hpun palawng hpun ra lam hpe e tsun da nga. Shana ahkying lai magang wa nna, shani nhtoi du magang wa ra ai, dai re ai majaw, nsin hte seng ai bungli hpe nanhte raw sharun kau nna, nhtoi a hpyen hkying hpe dagraw nga ga, i, nhtoi a hpyen hkying hpe dagraw nga ga, nga i, anhte myit kahti galai kaw mung lawm sai, kaji 13 kaw hpa baw tsun da ta jang e, dai hta n-ga, Madu Yesu Hkristu hpe bu hpun dagraw nga mu, hkum shan a myit marin ai hku shadik na matu, hkum maw hkum hkyen nga mi, nga i. Ya anhte ndai daw kaji 12 kaw tsun nawn da i, nhtoi a hpyen hkying nga i, nhtoi a hpyen hkying nga ya ndai hpyen hkying ngu ga ngu ndai hpe e lang tawn da gaw, majoi lang tawn da n re i, shi hta e yaw shada lam nga ai. Kaga palawng ni i ya anhte palawng hpun na nga jang gaw, i ya ga shadawn, anhte shana yup na nga jang gaw, anhte pajama ni hpun ai i, pajama hpun ai ngu gaw, anhte relax galaw na, yup na, yup nga na, yup sa na, ngu ai lam rai nga i, kalang gaw, anhte ndai ntang Coke hte hpa hte nga jang mung, anhte poi sa na kun, party poi kun, hpa kun i. Madu Yesu Hkristu nang kaw e kasa Pawlu tsun ai gaw, nhtoi a hpyen hkying hpe e dagraw mu da, hpyen hkying ngu gaw, i anhte ni gaw, majan nga ai, majan gasat ai ni re nga ai, ngu dai hpe e tsun dan mayu lam rai nga. Majan gasat taw nga ni anhte ni re ai, shani shagu na asak hkrung lam hta anhte ni gaw, i, kadai wa hpe, masha wa hpe, manang wa hpe, masha hpe target galaw ai majan n re ai, i. Anhte a shinggyim masha a sinful nature i, anhte hta e shinggyim arawn alai ndai ni hpe anhte gaw gasat taw nga ra, shamyit taw nga ra ai. Anhte masha a yubak a hkum shan a myit marin ai lam ndai ni, ya, anhte daw kaji 13 gaw dai lam ni hpe tsun nawn da i, shana aten e i, yup pyi galaw chye ai arawn alai ni nga i. Dai hpa majaw, shana nsin gaw lai wa sai da, ninghtoi du wa magang ra ai, nga i. Dai re majaw gaw, anhte gasat ra ai. Ya ndai hpe mi anhte mi yet hti mat wa ai i, ndai kahti galai kaw mung Ehpesu kaw tsun tawn da ai i, anhte hpun ra na i, ndai hpyen hkying ngu ai ndai hpe mung, anhte ndai mi yet kahti galai kaw mung anhte tsun mat wa sai. Ndai hpe e, anhte ni gaw sat ra ai, hpyen gasat taw nga ra ai ni re ai, nga i. Dai majaw da, nanhte ndai palawng, ndai Madu Yesu Hkristu ngu ai bu hpun palawng hpe hpun dagraw nga mu, da i. Madu Yesu Hkristu ngu ai bu hpun palawng hpe hpun dagraw mu. Dai bu hpun palawng ndai gaw, nang palawng kaji mat sai, i, hpum wa na chyat wa sai nga baw mung n re ai, le lasi mat na shawng mat sai nga baw n re ai. Madu Yesu Hkristu ngu ai bu hpun palawng ndai gaw, nang kaba wa hte maren nang hte galoi mung fit byin taw nga ai, galoi mung ram taw nga ai, galoi mung fashion chya taw nga ai, out of date ngu mung n nga mat wa ai. I, ndai bu hpun palawng ndai hpe e da, a dagraw nga u da, a hpun nga u da. Dai ni anhte a asak hkrung lam hta e, anhte kap ra, anhte galoi mung wa ra nga ai hka, i, ndai hka ndai ni gaw, anhte asak hkrung nga ding yang gaw, tsawra myit ngu ai hka ndai hpe e, hta lai nna kaga hka hpa mung nanhte hta n nga u ga, da i, tsawra myit hka ngu ai, Karai Kasang kaw na lu la ai hka ndai hpe anhte ni, tsawra myit ngu hka ndai hpe masha law law hpe mung anhte ni madun ga, i, anhte ni galaw ra ai ninghtoi a aten hta galaw ra ai magam bungli ni hpe e, galaw gun hpai na matu, hpun dagraw la ra ai hpyen hkying hpe e, anhte dagraw re di na me e, Karai Kasang a magam bungli hta anhte ni shang tsap sa wa, asak hkrung sa wa rai jang e, Karai Kasang gaw dai hta e magam bungli galaw ai, shi a aten ngu ai magam bungli galaw ai shaloi dan hta, masha law law dai hkye hkrang la chyeju akyu ra ai hpe mung lu la wa na matu dai ni, anhte ni jin jin rai ra nga ga ai, ngu nna, ndai ram hte mi, ndai Roma laika daw kaba 13, kaji 8 kaw na 14 hpe mahta nna me e, n-gun la na matu ndai ram hte mi garan kachyan ai hku re law, chyeju kaba sai.